Halo? Mék Tut? Mék Tut? Wéh, bé mani yang kéné nah, milu nah. Payu berangkat, payu. Duh, eh. Dén malu. Malaysia kan? Paspor suba pragat. Gampang tuh, gampang. Tenang aja ya. Apa sih, Li? Ini, Mék Tut, ini, Cek. Aduh, ganggu nih, minyak teleponnya, Mina. Kéngkén sih, Cek. Pisagoné masiat ta. Aduh, pesiat, wéh. Coba nih tinggalné kéngkén nih, ngudiang mabading kéné nyeluk baju nih, masih mabading nih. Masiat kéngkén. Nak masiat nulungin pisagoné, adi neket nih. Sada unduk nulungin pisaga, pisaga masiat. Apa Li masaré jak pisaga, Li gebuk ke. Ngawur, Nyai. Tuh méméné ajak mantuné tuh masiat tuh, tuh. Gara-gara sepele masiat magulet, gulet, gulet. Magulet, magulet. Pisagané né magulet apa Li né magulet ditu? Ah. Iya nulungin bersama kéto, Nyai. Sing percaya cang, mengkanti mabading kéto mesti ngaba BH béna. Mula. Nak nulungin kan sing berpikir kéto tulus ikhlas kéto loh. Nyai. Sampai kéto sih ya. Masiat gara-gara apa tuh? Eh, gara-gara matuné ajak mantuné. Yo gara-gara mantuné to bangun tengai. Dadi masiat. Anggap yang sing gitu, Bu. Men, men, engkén koné. Bu kéto ugasné koné, iya mantuné sing nyak nguapin nanding canang. Masiat. Masiat ngasih. Anggap yang sing gitu, Bu. Bu kéto, apa adané, mantuné sing taén nyapu-nyapu kéto masiat masih. Masiat masih bener. Masiat. Nih, masih yang sing. Bu kéto, méméné to sing nanjén makan mantuné to masiat ngasih. Mantuné pasti meli di sisi ya. Meli di sisi. Mih, aget yang sing kéto kok, Li. Eh, Nyai kok terus aget-aget kéngkén maksudné? Ih, yang kan salah matua, Li. Yih, sajan aget-aget matuané di rong telu.